Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa. Dunia boni kura ala ki ani bonena. Dibiu ani sisi mun nana niya olu bɛɛ yɛrɛkɛla. Wadu ole kɛra dunia nima fɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ fɔlɔ ye. O tuma nin na mɔgɔ si tun tɛ mɔgɔ si mara. Cɛ kelen magan kɔnfata ale wulila k'i dɔ k'a fɔ cɛ tɔw ye maaninfinw tɛ se ka sigi ni ɲama t'u la bi kɛ a ka faama ye a sɔnn'o ma wa u bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni kan kelen ye ko kɔn'a tɛ ka ta o don ma o yɔrɔnin bɛɛ magan kɔnfata jamu kɛra kɔnatɛ ye ka tila ka kɛ mande masa ye. Mamu, ta fɔ n teri cɛ Jawara ye ko tagama teliman donna sen kɔrɔ. Fɛn fɛn n'a mago lɔr'a la n kɔfɛ a bɛ taa ɲini a fɛ. I y'a mɛn? E dun bɛ taa min? N bɛ taa ka na. I na lɔn juma? N ti mɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamelen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamelen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani
ancêtres ressemblaient à des gorilles. Leur intelligence n'était pas développée. Aujourd'hui, l'homme a évolué pour être l'homo sapiens qui est plus intelligent. Mabo Keita. Keita. Ika kene? Oh, nga kene. Ibne don. Bidon. Keita. Ifado. Absunora. Iba. Ale fana absunora. Otuma bevi sinora ofe ya. Aiwa. Iba fuye kone jeliba nana kaboso. Okunu tuma masifolo. Otiba siye Keita. Nansigi kukunu ni makono. I Keita. Mabo. Imulo kera. Binda rodidla. Yiri uka? Keita. Niye mafle inadon. Iborami. Wakadu. Nyadon etiye donde. Oma barina. Yoro jumelo. Dunia damna na yinde. Wakati ja otibikoye. Yede fana dondo. I bon son I bembache. Wula kido. Ka chau bemara. Ne bembache. Mbembache jume. I bembache juma. I bembache magan konfata konate. Ode ko. Mabo! Oui. Mabo! Oui. Mba yingwele école tale sega. Ibita la kola. Wajibi okakam. Aywa tajuna. Avec qui tu parles? Je parle avec ce vieux. Il est génial. Il connaît mon ancêtre. Il veut parler à papa et à soi. On est ton ancêtre. Intama. Mba, makona inga na femfo. Nyado ede anga liburu fere. Wakar tumbi ko fonye tende. Akoma nga jiliba. Ni enga liburu fere ina fo kalo ani lolo. Ah, ala danga birana. Nyado ede jiliba kuyatire. Wala inere lo tigi pleni koro. Wadu kau baby fo. Odun kara tamma jaye. Okera. Danse. Amba. Na sokono. Abarika. Tina udigu. Kenemala ni fien udiga usanema. Aywa, ni men jari ye jiliba. Okuma mna jidi ma ikime kasoro kiko. Obeke. Abarika. Numero fere Doni Kalatu. Doni Faraka. Autant. Fixe. Autant. Fixe. Repos. Attention. Repos. Attention. Entrez. Ne b'a dɔn duguba kɔnɔna ye man di ye jeliba kabini ne bɛ yan I nako fɔlɔ de filɛ kori hɛra Basi foyi tɛ era ani baden Keita. Era dɔrɔn I kana jɔyɔrɔ. Tiɲɛ don duguba kɔni a man di n ye hali sisan. Nka n'i ye n fɛ yan bi Keita, nakun de bɛ n na. o dun ye nakun jumɛn ye Ayiwa Keita, ne ɲɛ b'a la e labɛnni bɛ bɔli kama o. a kɛ ni baara waati sera Ayiwa I bɛ taa baara la. N'Ala y'i ɲuman sigi, an na baro. o bɛ se ka kɛ sitan Nam, mena. I bɛ hakili to jaliba la hein
I bɛ so labɛn k'a d'a ma. Ayiwa. Keita gasimi muso sɔrɔ a y'a ka baara kɛ nka n'a tigi ma baasi ye ka to jɔ kɔnɔ yan fiɲɛ na o kɔni le ka di ne jeliba ye. O tuma o bɛ se ka kɛ jeliba sisan ne bɛ taa baara yɔrɔ. Ka segin ni ɲuman ye Keita. Lemuru feere. Alhamdulillah. Connard, bouge ton cul là. Salopard. Oh. Dans 24, il va combien de fois 3? Il va 7 fois. Faux. C'est mal. Allez à ta place. Eh, Mabo. Tableau. Dans 24, il y a combien de fois 3? Il y a 8 fois. 8 fois 3, 24. 24 c'était 24, il me reste 0. J'abaisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 3? Il y a 0 fois. 0 fois 3, 0. 0 était de 0, il me reste 0. Très bien, Mabo. Mabo, c'est bien. Voilà, il est l'heure. Rangez vos affaires. Mabo, attends-nous. Non, je suis pressé. Alors, Mabo, c'était comment à l'école? C'était bien. C'était bien? Oui. Qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait l'observation et le calcul. J'ai trouvé le calcul. Ah, c'est bien ça. Maman, papa a vu Djeliba. Oui, il a vu. Mabo! Oui, j'arrive. Djeliba. Non. Mabo, ici. Il y a faut qu'on bemba tchèto konate. Nyafo, makan konfata konate. Munane toro Keita. Nyabala eba fe ka fembe don. Bele kadinye kosobe. Muna yi Keita yiti konate. Nu nyafiye. Ga femin lo. Lekelen lakalita ban, sankelen lakalita ban. Ibise ki ka dunia la tege beke ala kalila. Afonyana. Itlo daele. Ikan lame kosobe. A bɛɛ daminɛna minan cɛ kelen de la o san nin na jiko gɛlɛyara tile fariya kojugu fɛ minan cɛ nin ye ba bolo ta ji ɲini na ka taa donso farin dɔ kunbɛn o fana b'a ka balo ɲini na i tulo bɛ n na dɛ o don na i bɛnba cɛ magan kɔnfata konate a sigilen bɛ a ka faama soba kɔnɔ a b'a sɛgɛn na bɔ la Faama loi. faama ba manden faama a ka jamakuru olu sigilen bɛ k'a lamini o den kelen na a ka baaramuso a ka faamamuso sasuma berete o sigilen b'a kɔrɔ Kele bulu ni fragma. Il faut qu'il y ait un mandé massa. Il n'y a qu'à ce qu'il y ait un bé. Il y a ce qu'on fera au camarade. Il y a un qui au caladala. Pas de fléni. Il y a un bala. Yanga la do bonya, a bonya na ma a jera yin. Mo ni yanga la do bonya. Mande ko ne ibi kaso. Do so fare bawo. Asena kasman fa ya. Ni sona ki kona je yin. Ko chaman do ife.
Et t'as fait que d'on souye. Min n'est qu'à dire que t'es ma treka. Karamoy sera mirana. Ça va où y a là? Les colons filaoui. Il y a quoi bête, disons? Daudou Gonendo. Iriba be boy irim senina. Jamanani yiru de keka. Pogotini do benale. Akadukula. Eh, masala. Simo, ika kuma bi dibila. Ika kuma jeyanye, ina fofuka kene. Nyambala. Ka cheke yugude. Jeliba. Ba pomande masai. Akekan ka furu. Abe demi wolo. Ade be mande nyata. Aywa. Ante ka uma basie. Dete me brade. Menga sikamna. Dosoke lanta la fiyo aba feki tulunali ya sanga jamana sine heresla ka gila ka tia akani kuma kalombala Abisika ke nga yere koloshi bala shede nyuma na chukuma abebi bo fan kono de Mbe mbache dusumandi. Ati sumandi feu a joron lo fana. Ati feka muso chajugu furwa. Ati feka furu ga udoronte. Nati feka furu akato ike. Ati seka tuwe. Famata sakuna ko beke kulong mafowa. Ni kulong kumana. Masi seko soso. Jalba dugula. Ini bara. Ma. Ya do ini modeni boroke. Ko sabe an kambe nilo. Baradad. Hera dron be ala tanu. Keita. Ba. On est arrivé, Baka. Merci, ça va ici? Oui, ça va. Jelba suma sigira de. Ai na nga dum nga. Iniga. Nse. Mabo, uligana. Afara kongotana. Mode. Ulanga ta dumunike. Ono bara pale onde bi flow daela. Ulanga ta. Ah. Lembro fere? I due mulet va entambi. Jelba kini ya farama de. Isem bena tu abdum lema. Tu abdumni? Jelba, spaghetti lo. Sapakti e mo fele ma. Sapakti de spaghetti lo. Oh. Jelba to la chala sa. Na ko kaka en tourne fo ka so ka dumuni ke. Jati dumuni ke bio. Oui, tiens, vois, sapakti neta yede. Aywa, anga du sake. Sapakti. Aya kituna manjie ngantike ko nena nta duni mbulo Jelba foni ya farama nin taran hakli kan baste wakar baste Sini nala sona ni min jare jelba ulo bitobi. le mbul fere odina jiani mako ini chende alaki sini kana ya dima ni bina bisa assistant sapasti Jelba, minu jogi fourchette dumuna. Mabo. Amangale. Neta ide. Jelba to la chala ka dumuni ke sa, hein? Jelba. Sisa muna mana ma fo etoro ko keita. Ida tu ya dumuni. Oui, tiens, mabo dumuni ke bol ni sensian ti bende. Sempre la sin tan on fait.
Wakala barka. Barka ile tayi Jeliba. Lembur fere gadiara iniga. Kasma kono Jeliba. Job mabo fe. Mabo ika sapaktini akausa. Mabo tuke koji diangan tuke ku. Barka. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Abo tate goji bon. Jeliba. Naam. Itna se kati yiri koro so la benembiye. E boka. Kasimini muso soro. Ganati kima basi jokonna ni fiena o de kadinye. Eba, no de kadiye ambiko. Sisan nan dan tigayi. Aweke. Sita. Naam. Na, Jeliba ba fe ka dan tiganye. Ayo. Jeliba ambila me. Ala sago aso. Sago tigala. Na inye afe yambi nananga baralla. Oye baraj me Jeliba. Ade mabo. Aka kanga buruju don. O de kerana kunye bi. Ah, we koye men diaranye obka biama. Ah, diaranye. Sisan bitanga salla. Bouaka, tu réalises ce que tu viens de dire là? Quoi? Tu as bien dit, ça nous convient? Oui. Il vient initier Mabo aux traditions, ça te convient ça? Qu'as-tu contre les traditions? Je n'ai rien contre les traditions, Bouaka. Mais Mabo est en classe d'examen et rien ne doit le perturber, tu le sais bien. Mabo. Jeliba. Naam. Anna nasarila. Kona de ban fe bi. Itna tam blasra. Ne na ma kono ya. Al sanga tagama segembina. Mabo na nyana fimbo na ako makati ta kala nabi. Obise ka ke. Angata. Ka segna nyumai. Amina. Keita. Mba. Jeliba, mana dar ka dumunanye. Nye mon lemi. Tiendo kiki buru ntulu fa. John le heu fwe. Baba le afanye. Amake kunta fe. Mon de kadinye o de bin nafa. Baba ni sɔgɔma. Rasira ande muso. Bɛɛ bɔra dɛ. Ne ni mɔden dɔrɔn le bi yan. Jeliba, Bintulo. Bintou, maman a dit de préparer le riz avec la sauce d'arachide. Entendu, Mabo. Atlala. Atlala, attends. Neko, Bintou ne iba dogom solo. Anga barake dem, ale lo publique a faniko a fembeke. Iba ti finiko de. Ate tobili fanaka abada? Ni Bintou mangene a publique. Dunuya yelemana. Dunuya yelemana. Ni fololo. Ni muso ti se ka tobili kɛ ka ɲa ti cɛ sɔrɔ abada ka fini ko k'a ge fana nka e b'a o ɲɔgɔn tɛ. n bɛ macɛ tun mun lo dun sɔgɔma. Ne ye faamuya i b'a fɛ ka ɲininka min na dɛ ɲininko la dɔrɔn. n bɛ bacɛ i muso cɛjugu furu wa. wajibi a y'a fɔ nka i panna an k'an sigi kɔ dɔɔni. Donso kuntigi a tun bɔra dugu min na i hakili b'o la.
A bɔra do. I hakili ka di tiɲɛ lo a bɔra do de o wagati nin na sigi dan kelen bamananw b'a fɔ min ma tɔrɔn kelen o kelen de ye daga sigi ndokaw da la wa bɛɛ lajɛlen ni siri ka da u kun tile tile ka na maa tan ɲɔgɔn ni minɛ maa si tun tɛ se k'i kun labɔ kuma tɛ baara ko ma suman bɛɛ tiɲɛna kɔngɔ minɔgɔ ani siranya donna dugu kɔnɔ donso y'i suma a ma a y'olu ni duniya fara Donso kuntigi fana. ale ko tɛ kuma t'ale ma Munna? n'i ye n lamɛn kosɛbɛ i n'a faamuya nin don nin na manden donso fila wulila mun ye cɛ kelenden ye k'u ka cɛya minɛnw bɛɛ ta k'u bɛ taa do tɔrɔn kelen kɛlɛ Tile saba an bɛ tagama ani sɔgɔma bɛɛ sisan sa ne b'a fɛ an k'an segin na. N kɔrɔ i jija dɔɔnin sira tɔ ka jan. I tɛ se fo n ka segin na fiɲɛ bɔ de. O tuma na an k'an madon nin jiri in kɔrɔ an k'an lafiya. Ayiwa. Tɔrɔn kelen ka jamanadenw bɛɛ ni tɔɔrɔ k'i kalenkan kɛ donso faga ye a ɲɛ ne ɲɛ fo n k'a ku tigɛ. tubanin kumana Jeliba tubanin kuma kosɛbɛ maa bɔ tubanin kumanden nka maa bɛɛ de t'a mɛn n kɔrɔ sira tɔ ka jan an tɛ taa. Ale don siga t'a la n tugani ka tagama siri la ale lo jaati min bɛ se k'an dɛmɛ ka nin tɔrɔn kelen in kɛlɛ. Ka nin kelen yan tɔgɔ tɛ ko jɛlen dɛ. An ba ɲuman i ni baara a to an b'i dɛmɛ i b'i sɛgɛn labɔ. A tɛmɛ ka bɔ n dara taa ka dɛmɛ nin fɛ. An dun bɛ nin kɛ cogo di? An ka tugu a kɔ kɛcogoya wɛrɛ t'a la. Mɔgɔ min ka gɛɲɛ ta o bɛ se ka tugu o kɔ k'i teri ye. N kɔrɔ m'o dɔn fɔlɔ an ka tugu a kɔ dɔrɔn. Ba i bɛ yafa n ma. A ti n den ye n t'a ba ye. A to an k'i wele an ba ɲuman an y'an majigi ye an ka bonya dɔrɔn lo bɛ se i ma. K'an bonya wa? An bɛ se ka mun ɲɛ ne ye? A bɔra min? An bɔra manden de. Ba o tiɲɛ an bɔra manden de. Mun y'a se yan? Ma
O kunguru fle kindi kala da. Mandenji kuma imina eki son sumaya. Ma, siram ne kindi kala da. Ana na don tranquille faga yorara. Chatewa. Ni do kabisa. Fembe long. Ga. Matse ka don tranquille faga. Neli don tranquille. Ayama lo, ay sigi. Doso min ka fara na ye. Luma sen koro. Ni kyama nimna. Yi bi wolongula ni wolongula yogi. Sisan dambi ko bela. Ne wakati sera. Mira dama. O kelembe. Asa gutimina. Amna sigi faka. Tronkele. Nkoro di. Do samu. Abna abunya. Aba fayi. Kwati fuife. Fodo muso kelen tron. Abina jamna tugune no muso furu balu be labo. Abi kelen tawla. Bela chijugu. Ne kala modi. Atokole yisukolo. Abina denke wulu. Imina wuli ka jamna be mara. Edeni ikafari. Uwa mimi kodala o kofe. Kene kala fara. Ne fambe uta sini na yon kumbe. Ibi telia ka mbusi on saba. Mfari bebi yere. Mbawgen. Pensa wa mimbi bulu. Man wotwa kumba muna abi kelen fle kofe. Sisan aya kandi. Ayang kuma kandi ma. Ndeu awata ala ka udeme. Muna otise kamnenu filionya fe fo kofe. Aka kanga ketene. Muna ka keten. Ingana koroto. Ivina lo. Ibabelo. Adanse. Ava. Quel va antle? En va. Kurama me. Ai, amame. Basitia. Sita adunga ko ya keradi. Adiara. Onyana. Mabo. Oui, Mbabi Welela. Mabo, je t'appelle. Oui, Jonah. Ikati baka wella. Atelia.
Est-ce que tu as appris tes leçons? Pas encore, maman. Et pourquoi? Allez, on va manger. On va chercher Djeliba. En quelle année a-t-on découvert l'Amérique? Oui, Diane? En 1492. Très bien, c'est en 1492. Et qui a découvert l'Amérique? Oui, Salamatou? C'est René Dumont. Qui? René Dumont. Non, c'est faux. Oui. Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Très bien. C'est Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique. Et comment s'appelaient autrefois les habitants de la France? Toi, Mabo? Je ne sais pas, monsieur. Tu ne sais pas quoi? La question, monsieur. Oui. Tu ne sais pas la question. Allez, à genoux. Comme ça, tu vas mieux rêver. Mais qu'est-ce que tu as contre Djeliba? Bouaka, tu sais bien que je n'ai rien contre Djeliba. Mais je trouve qu'il vous domine totalement. Vous deux, Mabo et toi. Arrête-le, Nandi. Monsieur Keita, vivo. Ah, Bissokuna. Bonjour, monsieur Keita. Tiens, bonjour, monsieur Fofana. Entrez. C'est vous? Je monsieur. Ça va bien. Madame. Que nous vaut l'honneur de votre visite? Ben, excusez-moi parce que je viens à l'improviste. C'est à propos de Mabo. Personnellement, je ne comprends plus votre fils. Il a sans doute des problèmes. Alors, il passe son temps à rêver en classe et puis il n'apprend plus ses leçons. Et comme ça, c'est pas du tout intéressant. C'est très ennuyeux, quoi. Tu as entendu ce qu'a dit ton maître? Non. N'accuse pas Mabo. Le problème, c'est Djeliba. Le vieil homme que vous avez certainement croisé à la porte. Oui. Il est venu du village pour initier Mabo aux traditions. Ah bon? Oui. Ben, c'est une bonne chose, ça, du moins a priori. C'est une bonne chose, c'est vrai. Mais Mabo ne vit plus que de cette histoire. Il ne mange même plus. Ah, il ne mange même plus. Il mange plus. Ben, madame a raison de s'inquiéter, monsieur Keita. Mabo a vraiment changé. Écoutez, monsieur Fofana, ce vieil homme, Djeliba Kouyaté, est le griot de mon père. Son père a été le griot de mon grand-père. Depuis des siècles, les Kouyaté sont les griots de Keita. Je n'y peux rien. Depuis des siècles, Bouaka, ouvre les yeux. Les temps ont changé. Dis à ton griot que maintenant il y a l'école et qu'il pourra disposer de Mabo pendant les vacances. Ah, c'est la solution idéale, monsieur Keita. Il me semble bien. Écoutez, monsieur Fofana, vous ne comprenez pas Djeliba. Il ne vous comprendra pas non plus. Il a une mission à accomplir. Vous perdez votre temps. Au fait, monsieur Keita, il s'agit bien de votre histoire. Enseignez-la donc à votre fils. Ça serait mieux pour tout le monde. Puisque vous semblez l'ignorer, je me dois de vous informer que cette fonction revient au griot. Arrête, Bouaka, d'insulter les gens. Nous ne sommes pas des ignorants. Nous avons tous une histoire que nous aimons. Mais là n'est pas le problème. Il s'agit de Mabo. Excusez-moi. Je n'avais pas du tout l'intention de provoquer une scène de ménage. Bon, ça suffit. Je crois avoir été clair avec vous. Si Djeliba vous dérange tant, allez le trouver, dites-lui de s'en aller. Ah bon? C'est clair. Bon, moi j'en ai fini en tout cas. Au revoir, madame. Au revoir, monsieur. Ino fonde tiens. Tu crois qu'il y a femme, mais c'est rien. Tron kelen yi sari donsow kan. Donsow ye kɛnɛ tigɛ.
Bini ku minat mamina doko che jene kala fi. Oye la mana kate bo furu. Doko che ye kabakuru fili. Kabakuru fili ni kera kurubaye ko lu yere soro o sanfɛ. Tɔrɔn kelen tora duguma. Ayi fan tili. O ma ko. Fanin de yɛlɛmana ka kɛ baba ye min fanin bi bɔgɔbɔgɔ la. Tɔrɔn kelen nani curon o kɔnɔ. Se ka taa fɔ a tɛ se ka na ɲa. Toro la kana yɛlɛma ka kɛ manifin. Asarawa. Abo, ni saya ti fila ye, kelen kɔni kɛra. Tɔrɔn kelen sara. N tɛnɛ muso dɔn kamisa sara. Dangaden ku filɛ nin ye. Maa min y'a faga ka doni bɔ an kun na o ye nin ye. A bɛ min fɛ a y'a fɔ. An bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ. O ye tiɲɛ ye, an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ. An b'a ɲini fɛ i ka don muso kelen dɔrɔn de d'anw ma. O dɔrɔn wa? Awa. Yanni n ka ɲa tugu ka na yɛlɛ. N b'a fɛ jamana sunkuruninw ka fara muso ganaw kan. O bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan sisan. Kita tɛmɛ. Kɔni tɛ kɛ sa. Teliya. Ayi lɔ. E ka taga. E fana ka taga. E ka taga bɛrɛ. Teliya. Nin don kelen nin na, to muso ɲuman n'a sunkuru ɲuman bɛɛ de y'i labɛn ka n'i jɔ. Kelen kelenna bɛɛ bɛ manamana i n'a fɔ kalo ni lolo. Tɔgɔ fɔ n ye. Sogolo. O bɛ ne wele Sogolo cɛjugu. N'an ka taa. N'ale le diyara ye a kɛra ta ye. Nka n'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛ a bɛ se ka ɲini an bolo. N b'an wasa. Sisan an bɛ barika la i ye k'i waleɲuman dɔn ani ka sira ɲini i fɛ ka segin Mande. K'a ɲuman don.
do sama man manki bala a janfa amata mi auka au mu ya sogolon i b'a kɛ saya sababu ya ma bɔ an na an kɛra dɛmɛbagaw le tata saba ɲɛ bɛ bugu dɔ la yan fɛ bɛ se yen n'an bɛ lafiya yɔrɔ sɔrɔ ayiwa n kɔrɔ an bɛ taa sɛgɛn na bugun filɛ n kɔrɔ sisan an ye layidu min ta musokɔrɔba ye an k'a dafa sogolon ka kan ka den sɔrɔ an ye o tuma na i tɛ taa godi munna bɛ taa munna i bɛ taa wa ka sababuya kɛ i ye n kɔrɔ ye kɛ e de ye sigi faga e de bɛ taa nɔfɛ e le ye ɲɛmɔgɔ ye wajibi i ka kan ka muso ta ne ye o tuma ladakɔrɔ sigilen o tiɲɛni o sababu man ka bɔ an na n bɛ taa Sogolo? Naam. Yang kumakan di ba ma. Sabu, nka nga jeni ye. Aywa, nake. Akala da nyana wa. Ayin kenye. Mo te sigi do. E de sigi fa. I bi ta den no fe ina sa fene la. Ta no fe. Aywa, mbita. Ta. Yɛrɛ siri ma kɔrɔ siri ma i tɛ yɛrɛ fɛn i tɛ kɔrɔba fɛn kɔnɔ min bɛ to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ n'o jiginna duguma o bɛ kɔlɔn sɔgɔ tu sogolon i dira an ma i kɛra an ta ye ne y'i cɛ le ye muso dun tɛ se ka ban cɛ la. nɔgɔlen karangaɲaga. ayi fɛnɛ kɛɲɛ sigi tɛ bala de don n'a ye jolo de b'a fari bɛɛ la. an ka taa k'a to yan min kun ka gɛlɛn o sigi fagalen ye an ka taa. an b'an ka layidu kɛ di. o layidu jumɛn. layidu jumɛn wa a kan ka den sɔrɔ an ye. o den bɛ wolo cogo di. b'a ɲini fɛ an ka taa n'a y'an bolo manden ka taa di an ka faama ma. I ka donso fila nin tɛ se foyi la. se fɛn na dɛ nka ko bɛɛ n'a cogo don ko bɛɛ n'a tuma don kamalen kɔrɔ a bɛ se ka wuli k'a dɔn k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ k'a ɲɔgɔn t'a fadenw na nka a tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ dunuya na. O bɛna taa nin sogolon in ban bɛɛ tɛ fɛ. wajibiya kɛ kolon m'a fɔ. Kolon y'a fɔ. ayiwa an na bi ta dabila yan sali wagati sera. Boubacar. Naam. maa kelen salimanw sa tuma bɛɛ i tɛna n bilasira bi. ayiwa jeliba n bɛ na. sitan i b'an ka salle de bain yan. o ye salle de bain jumɛn ye. salle de bain jumɛn n ka salle de bain kɛ e fana sa. n'a bɛ don n ka taa kɛ. Jeliba, ne taara l'école la. ayiwa ka segin n'i ma ye. Ami. Mabɔ mun kɛra e dun nana joona bi. Maître man kɛnɛ. o ye tiɲɛ ye. kuran ma juguya.
Otma, ta fille baille. J'achète 1 kilo et 100 francs de tomates. Comment, Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabo, qu'est-ce qu'il y a? Jeliba, mais Mathieu Mousso Tchedjigou Fouroua. Wajibi. Kolonti galonti ga abada. Akera Chogadi. Akera furu bale furu mamba. Fama furu. Ye fembe la jenini. Bagan ani sanu. Sanu furu sirika ke. Fama balma muso ye ko muso mnakala benkanya. Ni che Amadou la. Ibi diabolo na foli. Fali chama na linene. Ate femera duoko. E diabolo ina folinde. E ka fara ina fufuro de. Ni che obekele nyimantura de. Kodman chama ye. Ina ko goman chama fa. Kana ukani ba ni so de amadende. E kana sira ate fenga amanju. Muna otumbi yelela. Udu sulet ndiara. Muna odu sutundiara. Ko do be mabo. Ibno lulon na tuma sera. Anga tamanga mana fe folo. Ula sera mande. Suma jikira mande. Tle uida kulufin kofe. Tivinin na ana. Kwen sense na we kwen muso ta ki nyasi fama kaso mano e bembache. Damina nyana foka damatani. Ka su nalena fama kuntuna kugelena. Ani sogole bari ta foka ta kilebo. Sogolo nye afarla jina ubebo ka fama balika lebutiata. Aya ele lama kake balai. Fama ya ere lama kake warabai. Sogolo ntlala ka ere lama kake waran kala e kabola ka ere ke tronkeli. Fama ya kamasir fen beke sega chuko ya so kalu wolo wula bi baritala sus fogana fama fanga ba Ama keradi. Ama be. Male na fene nga jama kono. Ni sayale. Ama dalu ya kile mele bolo. Mba piye. Doa tu es jeli minyokoma jelu chera. Eka fle. Abe kanga fofa maya akakanga kuminke. Nobna ke sababu ye kaka jamana bonya ka era ni badindo akono.
Solo checha kuma na fe. Ja sababu ele ela na tine fe ya. Butri mime del kache ko ke. O joli bon ka ke saraga yi. Kule ki kunte ka boy kana. Kala na kira kam. Ibali akam. Kana kunti. Sabari. Sabari. Mbemba che ka jilche yini lo fo? Jeli duga yo le fo ibemba che. Tugo ya fo itinte itu. Utunga kanga jina ugenga bo sukulon farla. Ukama uyala kiri. Sukulon yi konota. Akalo kele kono buyana kake ten. Akalo worona do farla kono buya kan kake na fo sigide. Akalo kono tona aretin tiseka wuliki do tugun kono buya fe. Akalo tani fla atinti se ka bo soda fe tugu anana se kalo tan duruma Ino jeliba munkera muso kono yi kalo kono ton loye jole yo fi ikara mo le yo fi sogolon konta kera kalo tan ani segi do yere ko sanwolo ga tien tugo kacha to kalo tan segi na seni dem se ka bali o kera den kuma na abakono akomba nga wakati sera ngolo Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi y lamine. Si moi y ko fly en fait mandé kono ya. Akadia. La cabana de mi la fait. Nana au défaut. Mandé sini fama. Aywa. Ameka uma basie, nete me brade. Betanga sirafe. Toi, otuma la ne denge folo dangaratuma, mi kan ka ne tienta. Otena ne kota. Mama, mogo ni yiri de akele. Du ke banasu ye. Yiri misalu mu dwa suma koro. Nga anw ka landala. Te se ka koro je faga la ka di dɔgɔnin ma. La rap ma ka bi boy.
Olo kuma kati wuli fiu. Kodem kabo akungolo kabo. Nyame kwa nya den wule no kom tasma. Ne re ya ye nya ya kabo akaja da fa no yira. Mo ko den mara ba kona ka soro ba woro ba. Jane wa ko te ko sunjata. Ni kama ko madel ka ni nyona ka ko. Kelena Lutle dodi tumbi farasasma bereteka kele ya baka anaka jugu ya fi kwa sababu ke ngunu mitumbi jikoro noye ko dondo sunjata na silifangala kale denda ngara tumatui ekoroba nitle nde ne de mabo karmoy ne bi loncho ntina ko folloy tun sigin loki kon bi na kun lon fana imana nyini kale sababa mia tombi mabo mna kasikin koro ekoroba wote ne ba donc mi kama mapo bikoro ai wanna na donle jangwanka kuma ne ko ijam fonyi folo ne jamwa Fofana Trisa Fofana jam tuma ni jam bani iba korodo ai ndado odun karamone itado Urtmana edumbi seka dimison kalamu fenkelele la ka tuiti buruju don jeli uten ni kamara la ka fun foyindo endi jelu ye betali itunga kan go don jelu bi be de ka barala ne jeli ba mi yere skile yi koro na kadiye mbi ka bilala ki buruju fuyi jamu ayo obese ka ke nga chekoroba ne nana dronle anka toya do soro mabuka konyala obim toro ko sobe Utmana mbilame ga saningi lame e folo lebin lame ni ma fen ba kemeni muga nani de bitunu ala sankulo ndugo kolo che no lubin nakili na fo ane o fen ni ma ba kemeni muga nani na fen fla de bola mini ne jelba to burujudo we saga ani bimbiri o tamnin ko nta feika fo maboy tugun ka bemba che kuhon bemba che famale magan konfata konate mande masa nsona woma nga che koroba ni maboye o sebe école la malala ko abna ka sebe sorde sabu e kalona ya ni neta atikelenye denche lonia koroka green lonia atimina atilon ibise ka soranga makoro nira kili fienfe abi nyona abi chenchena abise ka bo jina na ka do manifina ka bo manifina ka do jina na baba libna fenkele ni tali ibita kana école bla tumana wo tumana ibina mabo soro ka kala isagula ha cho ere tigi lebina mabo mina ka kala ika fenna utumana kataka Antoni maboye nganga barake nutsmae ntina menae nintla lamba di maybe sako kenae alaki son sini era la non e chekoroba examen ko tene boulot adumi boulot il n'y a rien à tirer de ce vieux avec gouvernement le boulot oui join wa dukunya moko ke politique moko avec le boulot ja aera dinti enneche Tikulun chura tikulu kuna abine no luleche ibitu wele ukana ka dugunya moko wele kana ya no beni make sasa neti tayoro si ombia c'est vraiment dommage pour moi Mabo Mombila Tina ta école la tuguni. Maître Dimina. Yukun korota de. Ikanin kononin fle.
Sankolola. Ntanalo. Nyenkandama. Abina akilituira. Tiens-le. Tiens-le. Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jomso mandi, ani fema ele ma defle. Sisan koni ne ka joro ni nga migi bana. Ni kelen na. Ulo filla uni fleli kala ka kuma kerangalo yi. Ni sade imba sike fofola duma, tetamatu. Ika joro. Ele matiki muso beka matiki. Ni muso cheju kwa kuru. Anana chogumna abitati. Akamuru kumala kan ba shike duma. Fura tama. Jata. Ne mu fie. Ma fi kana bo. Ikuturu ya. Plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, Mouna qui était Sundiata fait. C'était mon ami. Wanguna, Patradi, au début Faranjou Kankele. Mba, Sundiata t'a un jour yekui. Moi, m'be en fait. Toi, dans la tiens-toi. Oh, Jalo. Tanga dinu. Messi ka klenji jale ba mun ka kula. Au de bitla kan janfa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankara Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui. Tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés. Puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogolon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien.
Moufairi, il me dit que bel long. En effet, il y a deux poignées. Il y a un accident. Il y a un accident. Il y a un poitrine. Mais les Chinois poignées là. Pas mal de soutien là. Moufairi, ndem. Afoye. Tuniya fando e kabako ye. Ko min ti lon kaban. Fembe dugon ba kono. Abetama wa. Yiri belebele babu wuli. Aba liri turu fo duma kolo jukoro. Wani yiri bekele. Moufairi, ijeyanye. Abetama atitama. Wajibi. Majuma. Adabado korotol lo kuju. Nga bero mo farafasiye. No ma mi fo. Tise ko lase oma. N'y famille. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le pierre vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les pierres n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. Sisan ne ka fanga banna ne ka l'o ma jantu irkelaw bɛɛ bɛnna kan kelen ma Sunjata fɛnɛ ko ta ni ma ɲɛ y'a kun kɛra cogo o cogo irkelaw bɛnna min ma o de bɛ kɛ n bɛ taa ka jamana ɲumanba to a bolo ani jɛɲɔgɔn ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ ni gɛlɛya nana jeliduwa fa kɛra ne fa ka jeli ye jeliduwa kɛra ne ka jeli ye jeliduwa denkɛ Bala Faseke o bɛ kɛ ne denkɛ Sunjata ka jeli ye jeli Bala Faseke bɛna Sunjata kalan an ka jamana maaraw na an ka bɛɛmacɛw ka cogo la sisan fɛn min tɛ bali o ka kɛ. Il est mort? Oui, il est mort. Déjà? Oui. Il a choisi Sundiata pour le succéder? Oui, mais ça n'a pas marché. Puisque Sundiata ne marchait toujours pas, la première femme a imposé son fils. Le gré a laissé faire. Il est mort quelques jours après le roi. Lui aussi? Oui, c'est comme ça. Nous allons passer 5 ans. Nikani nimisa, ele mandisi ni masake. Ba, Sunjata le kɛra n fa sagona den ye. A ka jelikɛ de tun b'a la fili la. Nka sisan, cogoya sɔrɔl'o la. Jeli tun ne fɛ ka Bala Faseke to Sunjata kɔrɔ ne tɛna se ka n ka fanga jabɔ. Kana jɔrɔ o la, n y'o ɲɛnabɔ ka ban. N kɔrɔ n ye sumanw tobi denw ye i ti n sɔn sirabulu dɔɔnin na. Amle, in dɛsɛ tɛ ne na. Tuma o tuma ne ka sokɔnɔ fɛnw de falen bɛ nin na.
e denkɛ bɛ taa nin kari ka di ne ma k'a bɛna san 7 i ka sara tɛ kɔn ka taa kari ka di ma o bɛ muluku mɛrɛkɛ ni dumunibakɛ la duguma o tɛ wuli Mba, mun ye nin kɛ? Ne ye mun kɛ ala la Sunjata e kama diɲɛ maloya bɛɛ lara an kan Mun ye sɔrɔ Mba? I dabɔnna ni tun sara o ka fisa ne ma n'i balo ni o tun bɛ fisaya ne ma kosɛbɛ ni bi maloya ye Mun dun kɛra sa? A fɔ n ye Mba. n kɔrɔ Sesuma ye ne maloya bisila bulu dɔrɔn kama O tɛ baasi ye Mba. wala n tɛ se Sunjata n sɛgɛnna n tɛ se tugun I tun y'a ji cɛ. Ne bɛna saraburu d'i ma. Bala. Naam. I teliya ka fɔ n fa ka numukɛ ye. A ka nɛgɛ bere kɛnɛma dilan n ye. Il va à l'atelier du vieux forgeron avec? Oui. Mais où est le vieux forgeron avec? Il est mort. C'est son fils Farakourou qui l'a remplacé. Il est aussi doué que son père. Il n'y a que des morts dans cette histoire. Quand est-ce qu'on va en classe? Anke, kana kuma, wala fasige. Kuma kunte. Mba do ina kun min na. An tun sigilen bɛ ka donba min kɔnɔ o de sera bi. N ye nɛgɛbere labɔ. Ne yɛrɛ fa de y'a dilan n'a bolo ye san'a ka sa. Taa, n ka denmisɛnninw na b'i kɔ. Mba, kana kasi. Atilia! Atilia! Donba sira Sunjata. I wuli k'i jɔ. Sigi den, sogolo den. Baji bɛ se a n'o ko a bɔ mɔgɔ la. Nka ti se a kuma jugu ko dɛ. Wuli k'i kan labɔ diɲɛ ka don masakura nana. Mane Mori. Ndani bila. Wolo. I b'a fɛ i den kɛ tɔgɔ ma. I bɛ taa joona kɛ sunsunbɛrɛn kari. O d'a ma, o de b'a dɛmɛ kɛ tɔgɔ ma.
Aura. Fama ke masai kungo tiba. Bojo aji. Moga masai kungo mana. Kamalengro masai kungo tiba. Masai. Oh moga masai kungo tiba. Il va l'arracher du sol. Avec ses menus, c'est pas possible. C'est possible, puisqu'il te le dit. Il l'a arraché, il l'a déraciné, il l'a mis sur son dos, il l'a mené jusqu'à la case de sa mère. Et la suite? Je ne sais pas, Djeliba va me raconter. Quand? Bientôt. Descendons. Monsieur, nous étions avec Mabo sur le capotier. Sur le capotier? Puis il nous racontait une histoire. Je m'en doutais. Vous deux à vos places. Allez. Mabo, viens ici. Écoute, Mabo. Non seulement tu ne viens plus en classe, et tu entraînes en plus tes camarades. Tu vas prendre cette note. Tu vas la remettre à tes parents. Tu es renvoyé jusqu'à nouvel ordre. Tu as entendu? Disparais. C'est ta faute. Tu vaux rien. Tu es vraiment nul. Laisse-moi tranquille, je vous avais prévenu. Et vous deux, taisez-vous là-bas. Pantou, faut rien. Soyez-en sûrs. J'irai voir vos parents. Hey, Mabo, Edna na Jona bide. Djeliba, maître Ngenga boy kola. Ay sebendi en konga dimba bama. Kijawa, ka 70 ma. Asona koke? Posa membe mi. Ay. Musrani lo Djeliba. Wale kama idi sumandiwa. Nimena. Anasira foinya. Ni sigin koro. Anasira foinya. Lame. Sunjata e fɛn bɛɛ lajɛlen kalan a ba senfɛ. Ka kungo yiriw bɛɛ dɔn, ka basiw ani firaw bɛɛ dɔn, fira ɲumanw. Ka baganw ani kɔnɔw kasikan kɔrɔ dɔn. Kɛni na. O ye masamuso Sasuma Berete Ami ka jɔyɔrɔ ka keleya jugu ani juguyaba don a dusu n'a nin na. Sunjata, bala faseke taara n ba y'a ci soso faamaw fɛ. A tɛ se k'o kɛ bala faseke an ka jeli le. A bɛɛ b'a kalama ko n kɔrɔ dankara tuma in ta jeli cɛ bɔ sin na. Bi mina kankari la ye b'a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ n seere ye kalo dankara tuma b'a fɛ n ta jelikɛ ka segin ma yan tile kelen n'o tɛ b'i faga b'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci. A b'i faga k'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci n'o ma k'i ka tigɛ nɔ. A y'a ka jelicɛ d'a ma n tɛ balaw fɛ. n den e ye ne malo e ye fugari de ye i tɛ se i ka fanga mara u ka fanga d'u ma ne bɛ taa ka bɔ manden ne tɛ se ka to manden n malo kɛnɛ kan. n ba yafa n ma ne tɛ siran fanga ɲɛ ne le ye manden faama ye n bɛna n ka baarakɛta kɛ. sisan kɔni kumana n den a ka kan Sunjata n'a ba n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ ko k'u ta ka bɔ manden ka sabu kɛ u b'a fɛ k'i faga.
Sunjata, i kana nimisa i dusu suma n'an bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na an ka taa yɔrɔ jan nin tagali o y'i dankan de ye. Encore dans Karatuma, Mbaka Bonya Kama, Bitaga, Mba Fouye, Bitaganga, Bissay Canada, Taka Sekibana, Utimoto. Sababu yale Sunjata n'a ba sogolon la wuli ka bɔ Mande. Wuli n'a ka bɔ Mande, o kɛra Sasuma Berete ma dusudiya ani hɛrɛ ye. Ko bɛ banna tɛ yan? Ne tɔgɔ dun kɛra di? E kɔni k'i muɲu fɔlɔ. An b'a daminɛ dɔrɔn de la nin ye. Jeliba n tile. Bouaka, danse. Awa, i ni kama o bɛ ɲɔgɔn bolo kɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Baara da. A kɛra dɔrɔn. N ye min f'i ye, a b'i kɔnɔ? Reste là. Bonjour, monsieur Keïta. Monsieur Fofana, qu'est-ce qu'il y a encore? Entrez, asseyez-vous. Je ne suis pas seul. Venez, s'il vous plaît. Asseyez-vous. On n'est pas là pour s'asseoir. On vient vous donner un dernier avertissement. Retenez votre fils. On ne veut pas qu'il apprenne nos enfants à la délinquance. Mon fils n'est pas un délinquant. Les délinquants, c'est vous qui venez m'agresser à domicile. Sortez d'ici. Pas avant d'avoir tiré cette affaire au clair. J'ai dit de sortir, disparaissez. C'est pas ça la solution. Je ne veux pas qu'on vienne m'agresser à domicile. Jamais. Monsieur Keïta. Jeliba, Bita bɛna guan dɛ. Wuli ka taa joona. Kana siran foyi ɲa. Foyi t'i sɔrɔ n bi yan. Jeliba, yala n ko in b'a fɔ gɛn ka bɔ l'école la wa? A y'a fɔ n ye. Ne dun bɛ se ka mun le k'o la? E bɛ se ka min kɛ i tasuma min mɛnɛ i k'a faga. N mana in ka dabila ten. N denmuso, o se t'i ye. Mana nin ye fiɲɛ de ye. Foyi de tɛ se k'a lalɔ. Alors, Bouaka, agis maintenant. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Mabo, tu veux de l'école, oui ou non? Dis-moi. Oui, maman. Alors, dis à Djelba d'arrêter l'histoire. Je vais à l'école, mais je veux que l'histoire continue. Dans ce cas, c'est moi qui vais partir. S'il te plaît, Madame Keïta, du calme. Je vous en prie. Je n'en peux plus. Ça ne vaut pas le coup. Et Madame Keïta. Mais où vas-tu? Mais où veux-tu que j'aille? Chez mes parents. Non, il n'est pas question. Ayiwa, Mbita, ka sani n ka taa kuma bɛ n da k'a fɔ Mabo ye. Mabo, i b'a dɔn mun kama siriw na wagati bɛɛ don da ka di donso la. O kɔrɔ le ye donso de y'a lakali. Nka don min na ni waraba nana a lakali, don bɛ diya waraba la. I fana ta bɛ ten de. I miir'o la i k'i jigi la i ka sini ɲɛsigi kan. I kana ɲina abada ko bi ma dunuya dan. Dunuya kɔrɔnin lo. Bi bɔra kunun na waajibiya sini fana na bɔ bira. K'a yɛrɛ fɔ n kɔ.
Ibmulo kera. Ne bon son loye. Ne te mettons là, donc. Jeliba bemi. Jeliba? Do soche. Aka kan jamu koro fonyana. Atara. Jeliba yoroke janyana. Na, angewa. Soche, comme Jeli Batara, Ibnanga Kuma Tofonana. N'était c'est. N'était Jeli. Otene Gabaray. Isona, Ibe Jeli Chama Ye Kasiraka. Lucy Jamu, Korofoye. Ekon, imankan katulu, ikakan kan deme. Iyo lo fo jilbaye. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen kono masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen kono masai Bani mama sa, Jani mama sai kungo tibani mama sa, Jani mama sai kungo tibani mama sa, Kamelen koro masai kungo tibani mama sa, Jani mama sai kungo tibani mama sa, Jani mama sai kungo tibani mama sa, Kamelen koro masai kungo tibani mama sa, ni mama sa, Jani mama sai kungo tibani mama sa, Kamelen koro masai kungo tibani mama sa.